ada nu. Kebanyakan ular ini banyak di Jawa Tengah. Jangan nyerang kecil-kecil galak nu. Hati-hati gigit itu. Gigit rumah. Ada. Oh, hati-hati. Oke. Tar. Gua kayak lihat ular nih. Duduk. Lihat gak lu? Tuh. Iya kan? Kayak burung apa itu? Gereja bukan? Wah, ngaco aja, masa iya burung gereja ada di hutan. Kadang-kadang gue penasaran lu. Lihat ah. Ayo. Tuh, lampu lo nu. Sip. Wah, kosong nu. Kosong ya? Udah kagak ada burungnya. Kayaknya sarang burung kecil gitu kayak pentet. Kalau nggak pentet juga burung-burung kayak ciplek gitu loh nu. Iya. Burung-burung kecil. Yuk. Yuk. No, bener. Gue nyesel manu. Ukurannya nggak terlalu gede cuma. Kayak habis ganti kulit itu ya? Jebako. Ular paling banyak yang bisa ditemuin di hutan Jawa Barat. Cuma saat ini populasinya mulai berkurang karena banyaknya diburu oleh manusia untuk diambil kulitnya yang indah ini, teman-teman. Ini bukan spesies yang berbisa. Ini jenis ular yang nyaru ya sama ular berbisa jenis lain. Jadi kalau untuk di Pulau Jawa khususnya ada jenis ular berbisa dengan warna hijau yang mematikan, yaitu jenis Insularis dan Albolabris. Mereka golongan viper dan ciri-cirinya ada 3 spesies ya, mulai dari Goniosoma oxepala, kemudian Ahaetulla prasina, ular hijau yang panjang itu pucuk. Nah, ini ular bajing namanya. Goniosoma oxepala ini ular bajing, ular pucuk. Nah, sedangkan yang berbisa itu golongan viper, Trimeresurus albolabris dan Trimeresurus insularis. Perbedaan mereka itu adalah dari matanya. Insularis matanya berwarna merah, sedangkan albolabris itu matanya berwarna kuning, guys. Nah, dan perbedaan lainnya kita bisa bedain dari ekor. Ekor insularis atau yang berbisa itu umumnya ekornya warnanya merah. Nah, sedangkan ini ekornya warnanya abu-abu kayak ekor tikus, kayak gini. Tuh. Walaupun badannya hijau, ekornya tetap abu-abu, teman-teman. Nah, sedangkan untuk yang panjang itu, yang ular pucuk, ekornya hijau total, jadi hijau polos. Kayaknya nu, eksotik banget. Kalau di Papua condro nih yang gede-gede gini, green tree python atau piton hijau dari Papua sana itu indah banget, cantik banget guys. Udahlah, lepas aja nu. Berarti top banget ya lokasi ini nu. Ya, mudah-mudahan apa yang kita lakuin ini bisa bermanfaat untuk banyak orang di luar sana nu. Amin. Terutama buat teman-teman yang selalu nyaksiin dan mantengin channel kita ini. Terima kasih teman-teman karena kalian selalu mantengin channel Panji Petualang. Support channel ini, doain channel ini supaya makin maju, makin besar. Semoga ke depan kita bisa jalan-jalan lebih jauh lagi ke tempat-tempat yang jauh untuk bisa explore Indonesia tentunya. Karena banyak tempat yang masih belum Panji explore.
Papua belum kita explore untuk di vlog ya, Nu. Belum. Terus Nusa Tenggara Timur, Belum Nusa juga. Tenggara Barat, Belum. Sumatera juga kita belum mampir. Belum. Berarti kemarin baru Kalimantan ya. Ya, Kalimantan Oke, sama Pulau next, Jawa. guys. Next, kita akan explore tempat-tempat tersebut supaya kalian bisa lebih tahu hewan-hewan dari daerah-daerah di Indonesia karena beragam macam spesiesnya. Dan ingat, kita harus terus melestarikan dan menjaga kelangsungan kehidupan mereka. Apapun alasannya, mereka adalah bagian dari ekosistem yang harus kita jaga. Bener nggak, Nu? Betul. Oke, kalau gitu ini udah lumayan malam juga, Nu. Kita udah muter-muter cukup lama ya. Berarti malam ini kita pamit. Terima kasih buat teman-teman yang udah nyaksiin vlog saya hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Nu. Oke.